yo Allah jokki en kan dina o tabintinna en hoore makka o ƴettita en e nder makka kadi allahumma amin walli fiiɗo ɗo yo Allah yurmen e yurminamo o fuɗnano en dambugal ɗo yewtugol en fi piiji haɗaɗi ɗin dambugal janal piiji buy haɗaɗi no woodi o fuɗɗorani en haɗegol harma ñoore yamirgol neɗɗo yo hiwɗel ngal makko ngal ko ɗum ɗon ngo fuɗɗani ngal dambugal ɗon to sokal o fuɗɗani no en o yewtuno en ayeje alqur'ana tindinɗe wonde ñoore no harmi wonde neɗɗo on e tere makko ɗen ko o golliri ɗe wo ko boni o landitoroyte o addani en aya tindinɗo wonde ɗengal ngal kala ko ngal bugi e konngol ɗum ɗon haray no woodi teɓɓitetoɓe ɗum winda o yewti en wonde nelaɗo meɗen sallllahu alayhi wa sallam no maaki kala wo julɗo fawtaniɗo mo reenugol ko woni hakkunde baga kenkeje mum ɗen ɗum ko ɗengal ngal e ko woni hakkunde koyɗe makko ɗen ɗum ko awra on haray kankadi o fawtanike on tigi naatugol mo aljanna o yewti en wonde neɗɗo no wowla konngol hara worin o miijitaaki fi konngol ngol moƴƴi o anndaali embere ko konngol ngol hulɓini o wowlingol tun wasama kala sabu ngol ɗon konngol waɗa ha o bugoye ka nder yiite tawa ɓorde gaaɓe yiite ngen e ka yiite ngen wono e ley toon no fota hakkunde fulnange e hirnange ko ɗon o yewtuno e darso men feƴƴuɗo ha joni ko ɗum ɗon o jokki o addi oɗo hadith ko oɗo watti wulure 115 ko abu hurayra ko fillimo radiallahu anhu o itti ene laaɗo wonde laaɗo maaki inna al abda tabiti wonde jiyaɗo on la yatakallamu imo wowla bil kalimati konngol min ridwanillahi tawa konngol ngol ko e immorde e wela e allah konngol ngol iwri tawa ngol weltina allah taala o towi ma yulqi laha balan kono tawa urin hay o wattana ila e maggol tawa o miijaaki urin fi maggol ko ɗumanni kono konngol ngol ko e wela e allah ngol woni kono kanko mo yawiti o wowlira ngol ni tum o wi yarfa'uhu llahu biha allah towniramo sabu ngol ɗon konngol darajatin darjaji o heɓa grade sabu ngol konngol ɗon o heɓa toowal o heɓa ɓantal o heɓa ɓural o heɓa teddungal o heɓa baraji sabu ngol konngol tawa fayda kanko mo kontingol na e hunde andi yamirgol ko moƴƴi ko baraji wal kalimatu tayyibatu sadaka konngol moƴƴol no ko sadaka idan tikkere allah taala o towingol konngol ko tikkinagol allah ngol welata allah few kono la yulqi laha balan tawa wurin o miijata ko fi maggol yahawi biha o unora sabu ngol ɗon o fukkore sabu ngol ɗon fi jahannama ka yiite jahannama ngol ɗon konngol waɗa ha hara ko ngol ɗon woni sabu o naadegol yiite jahannama konngol ngol o ƴettiri wonde ko sama kala kono waɗi no foye gite ɗum ɗo kadi gonɗo konngol kadi tawa ko ngol ɗon woni sabu wonata sabu o naatoygol yiite allahu akbar o hadis ɗo ko fillimo ko imamul boukhari hadis heɗɗo on kanko watti wulure 516 wa an abi abdirahman ittama e ben abdourahman o wiyete ko bilali ibn al-haris al-muzani ko bilal ibn al-haris al-muzani radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qal wonde Allah o maaki inna ar-rajula la yatakallamu bil kalimati min ridwanillahi ta'ala tabiti wonde jiyaɗo on no wowla konngol immorde e welaye allahu on towɗo on ma kana yadunnu an tabluga ma balagat hara o laatanoki himo sikka himo tanƴiningol hewtoya ka ngol hewti ɗon yaktubu llahu lahu biha ridwanahu ila yawmi yalqahu
Allah windanamo sabu ngol ɗon konngol welaye mum on wonde o weltanike mo haa ñande ɓe hawroyi tawande kadi o tikkantamo. Oɗo hadise ɓaawojo on no ɓattodiri on tigi wola konngol kanko mo sikka nguri ngol ala o degré ngol hewtaka ngol hewtoyi ɗon kono jaka allahu akbar kono ko e wela e Allah o wowliri ngol Allah weltoranamo sabu ɗum ɗon hara o tikkantamo haa ñande darngal. wa inna arrajula la yatakallamu bilkalimati min sahati llahi tabiti kadi wonde neɗɗo no wowla konngol tawa ko e tikkere Allah konngol ngol jeeya ma kana yadunnu an tabluga ma balagat kono o tañƴinanoki ngol hewtay kangol hewtay kangol hewtoyi ɗon. yaktubu llahu lahu biha sahatahu ila yaumi alqiyama Allah windanamo sabu ngol konngol ɗon tikkere makko nden haa ñande darngal ñande ɓe fottoyi ngol ɗon konngol waɗa taw Allah weltantako mo hande kadi kala ko o waɗi kala ko o waɗi Allah no tikkanimo Allah weltantako mo hande kadi c'est fini. Ngol ɗon konngol fermat dambugal ngal dambugal wela e Allah e hoorele kanko mo sikkanongol konngol wona ngol dangereux no gasa o wowliri ngol ko fi yo jale no gasa o wowliri ngol ko fi heɓugol intérêt ho ngokku tun ni no gasa ko o wowliri ngol ko fi tun no zamanu feƴƴira subhanallah no gasa ko o wowliri ngol ko fi ngantinanagol goɗɗo fi wota o seytinanmo ɓe haalduno o hunnaali aadi ndin o wowla tun joni fi yo yayno anono a bon c'est bon probléme ala jaka ɓay ko ɗum kono jaa koye tikkire Allah ɓay ko fenade masalan ma ko ñoore ma ko baddi ma ko bonnugol inde goɗɗo ma ko huɗugol goɗɗo ma ko tukkugol goɗɗo ma ko kansugol mo ɗo konnguli fuu koye tikkere Allah ɗewni ma ko hoyre ma ko wondore fenade ma tawa ko ɗum kono kanko o considéra ɗum wuri mo jokki haaju makko mo ñaama mo yara mo welto mo jala jaka Allah tikkanimo hande kadi lanni tawa weltanta ko mo few. Allahul mustaan. rawahu malik ko filli hadis on ko imam malik fil muwatta ka deftere makko wiyetende al muwatta wa tirmidhi no filli hadis on kadi imamu tirmidhi ka sunanu makko wa qala o wi kanko tirmidhi hadithun hasanun sahih hadis on himo moƴƴi himo selli. Cheikh al-Albani rahmatullahi alayhi o wi ka silsilatul ahadith sahiha o maaki hadis on himo selli. hadis heɗɗo on kanko watti wulure 517 wa an sufyana ibn abdillahi radiyallahu anhu ittama e oɗo sufyan ibn abdillah qala o wi qultu wi'umi ya rasulallah ko yonulaɗo Allah haddithni yewtan bi amrin hunde fiyake a atasimu bihi mi nanga ɗon mi jogito ɗon yewtin komi jogito komi nangira ƴakkirde. qala nelaɗo maaki qul wi'u rabbi allahu ko jeyimmi dey ko Allah min ko Allah woni jeyɗo lan on summa staqim refti feewa alas wona honnête o waaju mum fowni. qultu wi'umi ɗum ko sufyan ibne abdillah o wi wi'umi ya rasulallah ko an yonulaɗo enenulaɗo ma ahwafu ma takhafu alayya ko honɗum ɓuri hulɓinade ko hulanɗami kon ko hulanɗami kon fuu ko honɗum ɓuri hulɓinade. fa akhadha bi lisani nafsihi nelaɗo nangi ɗengal mum ngal kañum jogitingal summa gala refti o maaki hadha ko ɗum ɗo komi hulanma kon fuu ko ɓuri hulɓinade kon ko ngal ɗengal ɗo kanko nelaɗo nangi ɗengal mum ngal ngal ɗengal ɗo ko ngal ɗo mi ɓurma hulande. rawahu tirmidhi ko filli hadis on ko imamu tirmidhi o gala o maaki hadithun hasanun sahih o maaki hadis on himo moƴƴi himo selli kadi ken. Cheikh al-Albani rahmatullahi alayhi
o wi ka sahihul jami hadis on himo selli waaju raɓɓuɗu ngu kono ngu accali hay hunde kanko Sufyan o ɗaɓɓin laaɗo en laaɗo waajo mo laaɗo addi o kama jawami'ul kalim o wi waajo ngu fof wi'u ko Allah jeyimmi bi mana waɗu ko Allah jeyma sa waɗi ko Allah jeyma a macciɗinanta ko sina jeyɗo ma o rewamo hulamo yiɗamo laɓɓinanamo yowoɗa e makko fawoɗa e makko tanƴinoramo kanko ko ɗum ɗo woni lasim si neɗɗo wi ko min ko kaari jeyimmi ko Allah jeyimmi haray yalzam no waɗɗi haray be o waɗa on ɗon wonta yeeso ɗi fuu ka yiɗugol ka hulugol ka tanƴinorgol ka ɗoftagol o yontumat noon feewa so massagim feewa noon hakkunde ma e yimɓe ɓen ka jikkuji maɗa ka huwodire ma ka neediji ma wona feewɗo wona e laawol feewugol ngol hara mikmakka ala toon samakal ala toon waaju raɓɓuɗungo o yeetima noon ko ɓuri hulɓinade kon sabu no ngal ɗengal si on tigi renali jogaki ngal moƴƴi ko ngal ñamanaymo dendana ngal moƴƴereji ko wanno ko e ngal waywa suus tufay ka golleji ɗin watte ɗon ka magasin ka golleji ɗin wonto ɗon ɗengal ngal tufira ley fawsiya sikka ñande o yalowde tu kono jaako ka si'ata wonɗa e lowde artoyata yurnuɗa na ɗo mi wonno e wadde ɗum tawa fof yehi eɓe waɗa misal ɓe adda misal pratique wonde ka réseau sociaux ji goɗɗo mo waɗi hino brouette mo joɗɗini brouette hino jaarendi ɗo awa o nokka fii ñoore imo nokkude jaarendi o waɗa ka brouette kono ala e ndaarude jaka goɗɗo kadi o nokka e waɗa tun goɗɗo nokka feƴƴina o peela e waɗa ka brouette ɗo yo huccu peeloygol tawa goɗɗo kadi peeli ko wanno ko no feƴƴa tun mo rewa feƴƴa o yeƴƴitoyo o tawa fof si ala toon ko misal tun fi andingo yimɓe yani ñoore si a ñawde yimɓe ɓen moƴƴereji ko wonɗa wadde kon no feƴƴande oya dan ko neɗɗo reeni ɗengal mum ngal wo hino fandi hadis heeɗon kanko watti wulure 516 wa an ibn umar radiyallahu anhu ittama e abdullah ibn umar yo allah weltanamo gaala o maaki qala rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam nelaɗo allah on maaki la tuksiru lkalama bi gayri dicrillahi wota on ɗuɗɗin haala harana jantagol inde allah fa inna kasrata alkalami tabiti wonde ɗuɗɗingol haala bi gayri dicrillahi taala harana jantagol inde allah towɗo on gaswatun lil galbi ko yorande wonande ɓernde nden ko yornay ɗum ɓernde ɗuɗɗingol haala wi jaru hara jantagol inde allah ala toon few o wi ɗum waɗay ha sabu ɓernde nde yoora wa inna abada nnasi min allahi alqalbul gasi tabiti ko ɓuri woɗɗitade yimɓe ɓen fof e allah yimɓe ɓen fof ko ɓuri woɗɗitade allah ko jogiiɗo ɓernde yorunde rawahu tirmidi ko fillade ten ko imamu tirmidi cheikh al albani rahmatullahi alayhi o maaki ka daiful jami o wi hadise on ko lowɗo sanadu on ko lowɗo kono mana makko on no selli ken si haala ɗuuɗi pullo fuuta wi si haala ɗuuɗi bone ko seeɗa ɗuɗɗingol haala waɗa on tigi so ɗuɗɗini tun o wowlay ko hanano wowlude ɓe inni mo wowli buyi o faljay si tawi faljireji ɗi ɗuuɗi waɗa ha ɓernde yoora hadis heɗɗo on kanko watti wulure e 519 o an abi hurairata radiallahu anhu ittama e abou hurayra yo allah weltanamo qala o wi'i qala rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam loɗo allah o maaki man wagahu llahu kala wo mo allahu dandi
sharra ma bayna lahyayhi bone ko woni hakkunde baga kenkeje makko ɗen ɗiɗi hakkude dowri e leyri ko won ɗon kon ko hofi ɗon kon ko ɗengal mo Allah dandi bone ɗum wa sharra ma bayna rijlayhi e ko woni bone ko woni hakkude koyɗe makko ɗe ɗum ko awra o mo Allah dandi bone ɗeɗo tere ɗiɗi laaɗo maki dakhala aljannata o naatayi aljanna oɗo hadis ɓaawo jon kan laaɗo mako no mo fawtani kelan ƴettenlan garanti ɗeɗo tere ɗiɗi wonde o hiwayɗe ɗe o waɗirtaɗe ko boni min kadi fawtanike aljanna ko gootum mo Allah dandi bone ɗengal mo o dandi bone farji makko on tigi naatayi aljanna sabuna ko ɗiɗo ɓuri wonde aalaji tigi fi bonnugol golle neɗɗo hiɗi moƴƴina noon kadi ɓay ɗengal ngal kan no annda ɗengal ngal e yewtinɗo on tina wola konngol ara ko konngol wasama kalawol kono tawa koye wela e Allah ko jantagol inde Allah ko yamirgol ko moƴƴi ko janngugol aya alqur'ana ko du'a ko mawningol Allah ko wowlugol konngol fi wallugol diina fi wallugol siɗɗo mum tawa wurin kono kanko considéra ɗum ngol ɗon konngol wona sabu o naata aljanna ngoggol ngol wona sabu Allah weltanamo tikkantamande kan anndi ngal ɗengal jakay ngal jogii nafoore ko mbelde ɗiɗi ka soppirɗa o taƴay ko ngal ɗengal jantorte inde Allah ko ngal ɗengal konngol yaltowal ka ɗengal ɗo ko ngol ɗon konngol neɗɗo naatita l'islam ashhadu an la ilaha illa llah wa ashhadu muhammadu rasulullah ko ngal ɗengal wolata ɗum ko ngal janngata alqur'an ngol jantoto inde Allah ko ngal waajoto ko ngal rentinta ko ngal weltinta idan telen ɗon e ngal kelɗi fes kono si ngal yaariɗa kadi ngal bonnay ɓuri ko golle bonnata sabuna ko heewi kon tuma tana waɗi wo anndu ɗengal no tawa tuma yimɓe piiri wo ɓe waɗndiri masibo ɗengal ngal attoto taw fada yimɓe ka gollodire tun ɓe yanodirtani tun ɓe piira ko taw ɓe wole taw hoɗum wananda ɗum mi tewi kono ka woni hombo abbi hunde on tuma noon wiya kutub si tana on noya ɗengal ngal no jooɗo fanka ɓuute ngal ñobboyo nder to ngal on ti on mboya hunduko ne kon ene ko an waɗi ɗum layɓe kansam woni kansam fes eyi ɗengal ngal yeeyi ngal waɗoyi tana maga ani ngal arti ngal ñobbike ngal fanki ɓuuɗe idan no gasa on tigi wiye wallinemo foccon ɓe wiyata yaltine ɗengal ngal foccon ɗengal ngal tawa ko ɗengal ngal tigi waɗi ɓe wallinamo focca ɓaawa ngon e becce ɗen fof ma ɓe nawemo sokoyon nawemo sirete o ya joni tere lutuɗen fof ya ɗengal ngal no ñobbi nder ton o fanki kangal kadi ngal yeehi kono ko kangal hingal nder donc ɗum waɗi so on tigi jojanali ngal ngal defay mo tana rawahu at-Tirmidhi ko filli hadis on ko imamu Tirmidhi wa qala hadithun hasan o wi hadis on hina moƴƴi Cheikh Albani rahmatullahi alayhi ka sahihul jami o wi hadis on himo selli hadis heɗɗo on kanko watti wulure e 190 wa an Uqbata ibn Amir radiyallahu anhu qal itama Uqba ibn Amir al-Juhani o wi qultu ya rasulallah mi inni ene laaɗo Allah man najatu ko honno daɗirte honto daɗal ngal woni honno daɗugol heɓorta qala nelaɗo maaki fi daɗugol ngol amsik alayka lisanaka jogitano hoore ma ɗengal ma ngal jogitano hoore ma ngal ɗengal ma wal yasaka baytuka yo suudu ma ndun yone heƴuka suudu ma wabki ala khati'atika wullu bakkatuji ko wonda e faggitade ko mapor ɗin ɗon anir ɗin ɗon yo ɗum no yone e jokkugol yimɓe kaari no waɗi ɗum ɗo kaari no wi ɗum ɗo kaari ko ni way kaari ko ni way jooɗo miijoɗa ene ɗi boneji ko wonɗa e wadde raɓɓin ɗin na golma taw telen haqqiji Allah ɗin telen dewe Allah ɗen yiingo ko wonɗa e wadde e nder dewe ala laɓɓinande Allah dewe
tawti noon woɗaji ɗi Allah haɗi buy e majjiɗa rewde e muɗum e haqqeji yimɓe maapo ɗum ɗo yo ɗum ɗo yone yo ɗum ɗo aanine. O wi ɗiɗo tati sa waɗiɗi haray ko ɗo daɗal ngal woni. Jogitagol ɗengal ngal on tigi heƴa ka suudu muɗum, mana tawa jindugol yahaɗa jooɗo tokkita hirdeji, tawa ka on tigi yahata toon kaka o tañƴini so o yahi ka ko moƴƴere o heɓoyta toon ko yo ɓeydito. Kono no ay ala ko hirde ɗo mi yeyɗa kaari min yarata mi yeyi ko garɗa min hiira. Neɗɗo kanko tun o ño'ata goɗɗo, o ño'i goɗɗo o tuma wonde goɗɗo. Neɗɗo kanko tun wonta wowlugol fayda yara mo fanki tun ko tuma o hewtuma o yewtida ene kaari ɗa hunde kaari yo sifani ɗum puisque hari min andi woɓɓe no wowla kono hari mi andari ko hihi eyo kono noon on tigi royta noon o roytude malaika ɓen ƴetta kaydiji on ti yahay ka goɗɗo tun malaika mo ɓe malaikajo ɓe sorta kaydi jogo karamol ngol habbo eno andi ko ɗum waɗa joni ko ɗum ɗaɗo wiɗo heƴu ka suudu ma so nahara feere ala wonu ka suudu ma wona an tun meytuɗa ɗum bakkatuji ma ɗin wulline. Laala men no maaki yiitere wullunde fi allahu subhanahu wa ta'ala miijiti fi Allah ha wulli nden ɗo yiitere sumata i jooɗi ko miijitike bakkatuji makko ɗin e mango Allah ngu o eɓɓidiri ɗon ɗo ngo wulli yo ko ɗo daɗal ngal woni nani. O wi rawahu at-Tirmidhi ko fillete ko imamu Tirmidhi o gaala o wi hadisum hasanu o wi hadisum hino moƴƴi. Cheikh Albani rahmatullahi alayhi o maaki ka sahihul jami hadisi no selli. En toriki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah faami en kadi na faamu selluɗo arsiken kadi gollitirgol ko faamuɗen kon o jaɓanen ko wonnen gollude kon o walla en ha hiwen ɗe tere meɗen tawa koyen hutorɗe e ko o yiɗi kon kanko Allah o yarli sabuna ko nema teral ko nema molanaɗo Allah yo taw hara on tigi ƴettali nema Allah ngo yeddiri Allah wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihi al amin.